Gé tá dhíthart le gaeltacht a bhhainú. Caithfidh tú daine a bheith agat, caithfidh tú teirlí géalacha a bheith agat, caithfidh tú tithe a bheith agat agus golachónaí an aice le chéile. Tag an ahan rud eile an í éisian sa bhéidir go rudaí practicálta iad. Ní go dtí gur agmé an scáil ag 2 bliana déag in an teasta sóisiach a dhéanamh gur thosaí mé sa bhaimite a gcóil ag ranganí Gaeilge ag conanna Gaeilge in san ard scáil. Ach bhí mé de riamh a dúdar go bhfuil í a ólam agus dan mé leis go ddígriseach go dtí gur bhain mé lífacht éigean amach agus an sin ar bhí mé tuamas 8 mbliana déag a thosaí mé gáil ag cumann clún ard agus sin an áitearóin coideachta agus Scéal sóisialta. Bhí siad san an 1944 inné iompar ar an Gaeilge go thomláin sin gurú cosc ar an bhéarla a lóirt in san áit agus is rud ionach radicach a bhí an ag an am nó bhí sé gáthangach roimh sin bhí idir bhéarla agus Gaeilge an. Is teanga rúnda ar bhealach a bhí an nach danig beachantí a choháin in san Sraith. Agus ar an ábhar sin is ag ranganí a bhí an Scéal sóisialta. Bhí céalaíon a an seatan, bhí ihe ceolalan, bhí ranganna ceolalan, agus na daine a bhí man, cumann clún ard, is daine fiúntach a bhí ionta, a bhí aonteach sprágail ag daine óga. Ag críomhnimh Joseph an tam sin, bhí cumann rothaíochta an, bhí cumann snáha an, bhí cumann siúláide an, agus bhí daine an inmh cabbé Gaeilge a dheolann siad ag na ranganí a úsáid a Scéal sóisialta agus sílam grú sin ionta táhaach. Ní bháin go raibh sé táhachtach nuair a bhí tú a teachtasteach ar an Gaeilge agus a choráithní ar daine ach díris sé níos táchtaí ar gáid nuair a thosaigh daine a teach le céile agus a smaointeú ar gáil níos faide ná ranganna ihe. A cool Sraith again. Sílam fásta a rithna starra, titsin rudí amach de Harabha go mólan daine le céile. Bhí seanna frastal ar cumann clún ard, nar bhí mis a frastal ar cumann clún ard, so bhfuil mis le céile ag na céilethe sin. Das an rud seo, an oscail seo ag rudaigh an eile. Cippí rud a bhí an, bhí náiscí an adrin, spirit rudaigh an, ceime ará gur an taulamsar gur bhfuil mé le daoine có galant a leo. Bhí meid idéalach fásta, bhí meid in cod mhór á ólam fa dúd an aibheáin, fa dúd an gaeltacht, agus mar a dúirpádig meag péiris go dthaigh sé ag conanna Gaeilge hanamháin le is agus tá a ólam ach le falsúnacht nua ólam. Agus báile me hiad sin gur sinan áid ar ólam muid an alsúnacht seo fa ar a Gaelach. Haring buil cumann clún ard ó hobar an dúthais. Bhí siad bhí jaasa i géaltacht hir chonal, ran a farste ach a hairithe. Drastal buil an chumann ar cholastí saoireann sin, agus teagas go litriacht, filiacht, órain is scéaltain cheantar sa chumann am farste. Bhí cum ar gcónaí gurú an gréan de solse, gurú lá iad a fadán, nó a brúr beart, nó strosser beart, bhí an teagaí beo. Sin an céad ar Hollyman China a Lord go nádartha, hart simple, agus
Bhí éan dónarm na nó mé héan chum ábalta sin agus caiithí mé adbal nes gur bhain mé an méid san soltas gur sppraig sin mé le Gaeilge a ólam níos fara agus a bheith páirte agus Scéal na Gaeilge. Creid mé riú an rád a dúirt mar sin ó cain ní warthaí an Gaeilge gan an Gaeltacht. Smuinteoir mór a bhí an. A bhí sé sin inné an alsanach seo a chur an tosaí ó bhí 1950 an gur ceart a Gaeilgeí na Gaeltachta mas mai leat fécant le Gaeltachtaí ó bhhainú tíomhaí den Gaeltacht. Agus is dóil an grú sin a sppragu ógan lena machchas sáil i dhéanú imol faste. An Gaeilge a bhí mar neart agus inneacht na naoine óga seo. Thug siad gra grí den teang a héin agus da gultar. Thug chuid acu gra a grí da chéile. Bhí siad siúd a géirí clán na hóga le Gaeilge agus ba mhór acu pobl Gaeilge a chothú cumáid. Rud a bar Harry dúine, thumas se chóirí le siamas ma jaar agus breid a bhain chéile, agus Gaeilge in sa teach ar íhan ama, daoine teata seach gur Gaeilge acu agus play agus crinne agus ala. So bhí sin a ghainú gachrod. Bhí an céad crinniú de Gaeltacht mhór seo nó scéim na daithe mar ag ba dearg an am, bhí sin Jacks aganne Beachview Park. Bhí bontáiste agan gur don locht ebre gach daine agan. Ní harmúid baréacht ama a cains sa choras a cútú, nó bhíos agan ón taithí go minic gur lór daoine iad héan a machchas scríomh dhéanú sa bhéidir go dearann siad baréacht machnú bhar. Ní rú sé de commas san inne baréacht machnú dhéanú bhar. Nar heagmuid sin dói le baréacht machnú dhéanú. Cynnig mae sy'n rod mas rydelior le gwrw sé sólúpa, gwtioch le rod i ahrwyn, glacmid ceam, agus yn sy'n comwyd yn ceir ceam ela. Catslín mistal agus seosú mistal na tuismóirí sagamsa. Bhí páirt lárnach acu an san bhhainú ach deiliúrtha lá, deiliúrtha le mamaí acu háirithe, dúirtha sí nachrú páirt éonar ag dainniúr bé, gurú siad le páirteach an san rud le chéile. Sílim gur bhain siad úsait as na habaltachtaí agus na deisina a le go bhí acu héan mar ghaoine. Bhí daoine ilse an, bhí daoine practicúla an, bhí daoine maithe an tógala. Sílim go mar se bhhad níos fasadóibh ar tá sí dóianta níú dainniúr bé géirí takeí lá go hefargil. Ní hé gurú dúntais agus airgid agus muinnear fáil a bhí arthú tuairt faoi go héanarach. Cuirtí me teart go bhuairmuid písa talú ar bhuair seo a bhí cummalú clás Gael a díl leis na páganna imethe a bhí acu ar bhuair seo a bhí ar imil na carach ag an am sin go féineach. Dóstaí meid sean a Gaeilgeoir a tána ailtre agus séamas den éipéir dríadúra dígur seoirí chu dígur seach linn héan a bhí a bhaach le seo agus rinn sean an plán amach. Plán imlína de fiche teach agus scáil. Agus an sin níú le deanú ach airgid ó bhhailú an sin le tús a cóir leis na títhe. Dírí leis na teolaí ísacht de luach 10,000 punta a eil ó chulta solú. Dírí lá mórgastí a eil fásta, écht nach beg de huilachar bé an am. An idig seaca seacht ba lá an talú ar bhuair seoigh go hefiúil. Bhí ceadnas plánala in áit agus bhí siad ré le gol am an tógala. Cuaig huilach ar an omlan a thuaile scéim na daithe ar bhuair seoigh ar dús. Bríd agus Tomás ó Monaghan, Catslín agus Seosú Mistal, Christine agus Liam ó Brúder, Bríd agus Seamus McShan, agus Moira agus Sean McShan. Sean McShan é héan a stúrí an Obertógala. Bhí scaffold dhíh, bhí plaiciú dhíh, bhí breicí le tógal fan na breicadúir le na dhé agus bhí iscé dhíh. Rinnean chuid eile agan obair scláhaíachta, jumpar muid breicí, jumpar muid gachród ar an síú agus bhí jobanna agan tar nóia
cumhaid. So is in Seoighe ag dearna 16 rinmuid chud mór den obair. Fa bhí anar níd ag 69 bhíon chéad chuig hach beag nach ré. Cé duine agus se na Seamus. Seamus Bridge, Maris Grach, ribh gach duineala, intin léthaige, a héananas a bhain céile. Bhí seach an gdéibh hí se, gdéanú bhí ealar sa tail seo. Well, as ever to be on, ni road chap ray, be couple of pies to yogin ag an arm, ni road Doris Tussie an HV Doris sort of Tivas D, fi an cooler like us culture, ni roiter be la head the rimmer, agus then you be old pies to yoga, tegisha the knives, agus fi clubber, a hanite ni road casson or other be on Barsenda. Caim ad bhfuil gur mé chud an eisling ach an sin ní duine eisling ach mé so mar san duine chuir sin isteach orm chanig daoine eile isteach go garan í é sin agus duine dearanach ag fiar na bliana. Bhí sin ag é rud ag an crothaíach practicalta dhéanamh rud ag an dearfach ó híomh chorhann cin na géadaige agus an sin het an tónas an Scéal. Nuair a hanig ní déag seascandaí. Bhí an gluaiseacht am chearta sibhialta ag bailú neart. Rinneadh ionsaí ar mhór shiúladí agus craolú na héamhaine ar fud a dón. Ar an 12 de lúnasa 1969, rinneadh díolteoirí ionsaí a gceantar na bháil éachtarach i Malfarste. Screasú agus dóigh go leor taithe go talú. Sraith Bombay is aitheanta. Aite screasú 10 cethar hach agus fágadh breis agus míle go léith duine gan ddídean. Sraith omlan de haulaí bochta na tearn dáthar ag inne béir íú gur dó go talú iad agus go mégan dífa amacht ar chaigrich go dtína 600 fiche go mégan dífa golasteach a gampé arm ó dheas go mégan dífa golasteach a sean wahan amid. Bhí fear amháin ón is cimar golasteach ag teach Seoighe Sraith Bombay, ach bhí cum ar gur an teach mhaig gur ortaobh muí ach na húid isteach. Bhí an béad aige teidir na sean lapa sin a bhfuil clachtaíoch an leigortha. Bhí sin fríd an síleil, an ceara cosa, fríd an síleil. In sa corneal, bhí éid feig deant aige fanne chud siúcra, baine agus té. Agus nar dongtaí Sraith an éisrú an lapa, níú déanaar bí an. Níú just scresta go homla. Scresta go homla. Go dé mar hocalat dearmdaí anadú sin, ní neirúid is anadú sin an rud, neirúid is anadú. A group of anonymous people who became the Bombay Street Housing Association lost patience with the city fathers. On December 12, they began work themselves with the voluntary help of a solicitor, an architect, an engineer, and workers from the building trades. Rinmuid amach ó Harley grú cóirlinn a charach den warhfuil nar ceart na tithe a thógáil ar is rinmuidine grúmuid a gáil ar a neamhcad leis na tithe a thógáil. Agus thuí mé dhearthar sean meid sean thuí 6 na món na tógála ar chróir cheanmhagáil agus sin tríthóir Seamus den épéir. Bhí muid thuascaidí sin mar dear a bhécha. Hannig daine a codú lengas an cairn a tarascans codú séan eisce gan éiceacht go minic. Ní go dtí meitheamh níd ag 7 gur éirí le Seamus na péir an cumann títheachta a chláirú go hificúil. Fuair siad airgid poiblí den chéad uair leis an tógal a chríochnú. Rinneadh Bombay Street a thógáil tíomhastí de bliain trocha héan teach omlan. An is na tithe a tógu ar Sraith Bombay tógu iad le planana Bhóthar. Níor chuir an obair ar Sraith Bombay stop leis an obair ar scéim na tithe ar Bhóthar. Agus, in 1970 bhag 3 hálach eile isteach. Caitlín agus Pontius O'Hanlon, Monica agus Adam McGillichan, agus Anya agus Sean McAndrasa. Nuair a orcan tú ar an rud le go hála le bonú Phobal Bhóthar,
Like ní kennel cahu amsir a bhíon sin is socrú jarafach ítach leidir goal sa chance chance godal ínta mór agus agus ní hocalat smuoine golasteachan rud mar sin monaró spragu leidir agat le bheith páirteach agus ba grad an Gaeilge an spragu a bhí acu. Testimony sagamsa na Seán agus Anya Magandrasa. Bhí gra íntaigh mar don na hórain Gaeilge agus na hórain Gaeilge ach go háirithe. Mawahar. Bhí siad a habalta ó híh idithiste agus ó híh fólamde agus ó híh de tréthe acadúla. Bhí mé brastal na sásta mar fáiste. Bhí muid an áit mai agus bhí Phobal leidir thar timpplaring. Bhí aithní agad ar na cóirsan le bhí ahan daine kennel chompanta sa trú hiarna. Bhí an teanga TV ar a hanrad. Cé go raibh gasta go leor a gaiithint go raibh defriacht idir muid agus an Phobal thar timpplaring. Bhí tithe tíar coppla céim tíomh mai de Gaeltacht Bhóthar Seoighe agus ní raibh focail Gaeilge antú. Hanaic mé tríd le éhan gaire ar me agus win mé soltas an rud. Agus bailinn cuid mhórda sin na bheith óg. Ní eacann tú na defriachtaí agus a bhéir níos gamal leat. Wahí mé go raibh gcónaí daoine a gcóircóirín mar rud ag an táhachtach rud ag an mai. Bhfuil is agad an Phobal thart an Mile Anderson agus in Iarthurville firstje. Bhí siad gcónaí ar rud ag chos le, yeah, you live up in the Irish houses. Agus agus bhfuil siad ínta baúil. Bhí sé as an gra agus stoithe go raibh privilege de cheangal déag an ógaine go raibh an deis sin ógain agus muidir fása níos. Fa 1971 bhí Phobal Bhóthar Seoighe fí bhlach agus paistí in an teach. Le meán Phobal a chochu agus a hréisiú, bhainaí prontas ó Hanlin siopa ina hachéan le hespras siopadrachta trí Gaeilge a thuirta ahan foiiste sa Phobal. Agus bhainaí Seán Mac Seán pectarlinn Gaeilge an ailear a héan. Well, scuúlaí tíomh bhfuid ar Jack Hale, scuúlaí de foiiste ón Phobal sogail, agus bhfuid a le go leir Gaeilge, bhfuid a gáil suas ar staire agus bhí dora stréachta ag maithir ag bar staire áite ró staire eile suas go heilear tí. Bhí Scéal ínta thugin, bhí muid sir le bheith a barcanna agus bhí cibhran tíomh hirt an te agus bheith muid a sugra go minic ag seálaí lein na maithid sna parcanna agus i drapú sna crinn agus sinna le. Bhí muid le chéile státhach ar sinna rátán, bhí Phobal an dit. Bhí íscola buinte amach ag níonar paiste sa Phobal fa 1971. Agus le sin, bhí cinú eile le deanú ag muintir Bhóthar Seoighe. Bunaíonn tú rud amháin agus téann se réithe rud ag an eile, ní bhíon an tam agad sí siar agus muintiúar. Anis rinn muidin amach go háirlaí go raibh muidin Gaeltacht Hiarga mas maiile a thógáil. Gurú sé réchtans ag an céad bhógó eile dhéanamh agus scoilehhaine. Déatamis gan aras ar bí iad a cor ag an bhain scoil bhéirle is Congraí agus stoigan dhéanamh siad mai go leor ach ní bhéid sé teacht leis an i déal a bhí agan le Gaeltacht ceart a dhéanamh. Bhí siad ag tosú ar cinnal de tuirligh níos sachálaíach. A bhí contractual galore. Bhí siad a ghlacu galore seansanna le Scéal sagamsa mar hapla agus Scéal na páistí eile an sin. Go dé dhéanamh mar hapla de jeapí ar an scoil. Cáhagad sin muidineo hí féideas agus deirí de. Céite a ghlacu san airú fásta, ní ró Gaelscoil aitir bís na sé contaí ag an am sin. A bhí an stát ionta naimhdeach fiomháin in an smoiní. Ach thachar na teismithirí támuid daingin faoin smoiní seo agus támuid chomanta go leor agus leidir go leor le gneannaí muid é.
Gan muinniu na cad ón Renidjahis. Chin Phobal Bhóthar Seoighe chean wahan amad a chur sa farcar cool na daithe. Dostí siad muintir, banna dhiscín, agus doscail siad an chéad wonscail Gaeilge a dúrsgurt na Héireann a mí van an óir 1971. Ar an lá ceann céarna, rinneú ionsaí ar fés díreach taobh muid den na tithe agus den scoil. Mearú de chach den bhéid a bhí ar bon sa mhór phobal ó thuaidh ag an am. Céad lá a thosaí an scoil, bhí siise agus na páiste lí ar an urlar an sa bháin, agus an caideal géin an faoi glas mar a dearras na tithe na oglaid galamach, fálamach an roisiad mai go leor, agus, pellure, mí pellure a hanaid. Dan si go dtíon an olaigh agus an sin géirí sias. Sin an aibe bhó muintir a háil an scoil. Bhí an Thailand bhí daoine ar an saoir a bhí abal de seaasarsteach. So has meise agus bréis na ceann, ban bhí ceann, agus an inig andrasa. Agus has muidin éisteach agus hagus muidin in na páiste. Na mrá a bhí ar Bhóthar Seoighe, debar siad go mór le textlóirí a chur fáil, na ceachtainna dhéanamach de gach páistí ar leith, agus rinn siad sin a leith in san íe. Bhí na mrá sin spéisialta, tá mé rá sin agus mé póstar gneagad. D'obair scéim na daithe chuid mhór ag tús na seachtaidí. Dag teaghlach amháin muintirí wanahan a thuaidh le cónaí dhéanú i dtír chonal, agus bhg maire agus donathe ó brúdar isteach in an áit. Bhí aim sogann síos le bogu suas. So mar sin de nar bhí siad sanna gemacht bhí me déine réil le margus Scéal agus a golasteach. Bhí éithne go mar na daine le. Bhí Liam agus Chris Beldaras dúin, Liam sin dearthair donathe agus Jennifer Clenis donathe Chris. Bhí na gasí bhóg ag an am agus bhfuil ní ruisiad bhí Gemara gáil ag an níoscail. Ar dús sam a ceannas nach rúg seamra bháin acu, ní ruach an níoscail an de saharn. Bhí an bema lig tógal airigid, a rachtal rodí hon airigid a hógal, an páim muintere a dhíig. So, bhí sé deacha go leor me fesintin, a caiise go sé anneachar ag an céad cúig clán, but de réir mar das an pobl bhí sé rudbeg níos fosa. De réir mar a bhí sim a chothú is scéim na daithe agus na scoile ar Bhóthar Seoighe, cinniú nach mór aiseanna agus serviceí pobl a ábairt a gantar eile in éithir bhil farste. Osclú siopa an Phobal, siopa lór Gaeilge Amáile Anderson. Mar chud de stad ar tionsclaíocht na carige buana, osclú an chéad gariste agus siopa sa cheantar sin, gariste an Phobal. Níor bhada gur mearú a ríis an méid a bhí a tarlaí ar chráideanna bhil farste ag an am sin. Ó Harlí gur meacnúir a bhí anam hir ó arms a golamón an gariste agus an siopa rudar in me. Bhí me sin sé bhí na troblaidí agus an marú agus an sléocht a golar é go lananach. Harlí go dénig trúr ganador ág isteach de héine an dó las fi de bhí na sauna. Tá sé granta a meagna. Thuaidh me sé amach le freastal a dhéanú orthú ná darlum gurú sé i géirí petrol a ceannacht. Tharing duine go gona scíl siad mé coplair. Bhrú me sé hart leis agus scíl sé rís mé agus mé ag gemacht bua agus sin hes mé go talú. Agus solar imi siad a stahan sa char. Hosi siad a scéilú go féin agus hanig duine duine geirsacha a bhí a gobar in sa chapa hanig sisamach agus scéilú sa chláigení. Marú an chalín bocht. Ní háirlí an rud mar sin gan lárug agalort agus dag sé teirm a bhain go rathir sé mar farsantacht go homlan in é sin.
sa bhéidir gur duine mé gan agla rubh sin. Tá mé sé mai a chur rudaí beidir amachchas men sin ach bhí sé cruúé ag go leir ag an am nó ní rú sé sin go maiid agus nílas ón go bhéide ag na páistí. Hui me ré leis an Scéal. Chaitong híh dearah agin sin an gur an tíh dearach a was ait soginine agus an Gaelic Tá so go bhí sé an buinte le rudí éagsala a buint leis an scéim leis an scóil agus eile agus cíanam gur cadí sin go mór a le hí séáíoachta agus máthain agus eile de. In 1975 agus na trobladí a gal an nolgus ar fad, choirú le pobl Bhóthar Seoighe an áthúr. Wog trí tharlach eileisteach, Seoirse agus Anya Vicanillar, Liam agus Rian Andrews, agus Aidan McPoland agus Anya Andrews. An óbaide dean an rud ceart, golisteach an argóní le pobl beg scoitiar siúil ó daoine eile agus muid tiontú ar an Gaelic mar gra mó commerceide. An mé rudidir bí agin na gotin leis na daoine seo tíomh muid na luachna a bhí agin fan Gaelic an mé muid abd a réiteach leis na daoine seo. So cai mar an nach rúm meise inta cente an tús bhí éan mád níos cente na meise. An dear go bhí géad an, well, má chreidan tú go bhfuil an Gaelic luachhar. Well, cai tú bartaí anú dar réir. Curú an ailte roin. Bhí agin fásta, grúmuid a másc daoine a bhí Spragúil, a bhí Samuel, a bhí an éag cinniú a dheanú a bhí an cotin. So, tá sé deas a bhéile daoine a tá deanú rudaí as an cotin. Bhí agam agus éad nuair bhagmuid go Bhóthar Seoighe grú trá Scéal sagí na go láthrú. Níor hailmuid grú se go láthrú ar a sa dathraí sé. Sa chéad clár eile, tag an glúnúir hon tosaí a hréisian an dúchraich a chur cionródaithe Bhóthar Seoighe. Ó glún go glún tag an daoine hon tosaí a lasan bléire agus a bhir a rud íon hon tosaí. Heglum se fecal an tosaí go mai mar tá me cheasú ar gúlaí faithí. An fás seo is torú de obair a rinneú frís na blianta. Daoine a teagas Gaeilge a tithe, a Christine, a Seomra Bega, a go Jonach, a fear a héal omlan, gan Pain Rua a éiri nó a Eilas. An ahan pobl den a pobl sin a bhainaí a monscoil héan. Tá daoine an dear an Bhóthar Seoighe agus sin an inspráid bhíal.